Nah, ini bos yang disebut dengan trotolan trabahorok, dari mata paruh tembus ya, postur big panjang bosku, daun ekor lebar ya, faktor banget. Ini satu pasang ya bos, umur 2 bulan ya, harga murah sekali kalau di NKM Bishop Farm Rembang, cukup rogowang 4 juta rupiah satu pasang bos. Dari indukan 20 dikali 13 cm ya, bahorok ori dari NKM Bishop Farm Rembang bos. Posture bosku, lala gaya bos, faktor banget. Gak pengen tak bosku, cuma 4 juta aja bosku, murah aja bos, cuma ada di NKM bosku. Yang jual bahorok kualitas utama, harga murah.